Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucunya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus yang mulia kepada Syarifah Hamidah Bahsin. Beliau ada hadir malam hari ini dari Sampit. Nah, itu. Yang ulun muliakan, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf ulun kada manyambatakan ngaran-ngaran pian berataan, tapi kada mangurangi rasa ta'zim dan hormat ulun lawan pian-pian berataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah, selalu di dalam lindungannya Allah, dan mudah-mudahan kita barataan dicatat oleh Allah sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Alhamdulillah, bersyukur malam hari ini ditakdirkan Allah berkumpul di masjid yang mulia ini untuk bersama-sama kita bapinanduan, baiitihan, bakakanalan, basilaturrahim. Karena dengan berkat silaturrahim itu, insya Allah umur kita jadi panjang dan rezeki kita diluaskan oleh Allah. Nah, asalnya kan kada tahu nih bapinanduan. Nah, bakakanalan, ikam mulai mana, ikam mulai mana, pian mulai mana, bapinanduan. Nah, nyatanya ulun lo kada tahu wan pian. Malam hari ini ulun pinandu, oh, nang ngini rupanya buhan Palantaran. Oh, nang ngini bubuhan Paringgian. Oh, nang ngini buhan Paiwakan. Nah, itu kan. Paringgian. Paringgian lah, lain Paringgian, lain. Mun Paringgian tuh tukang pasang ringgi di sungai. Ini Paringgian, jar lah kaya itu leh. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, zuriat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Kita sekarang ini berada di bulan Jumadil Ula, bulan Jumadil Awal. Dan setiap hari kita rasakan bulan demi bulan berjalan kada karasaan satahun. Tahun demi tahun berjalan kada karasaan batuha tarus umur kita. Rasulullah mengingatkan kepada kita berataan, mendekati kiamat, setahun rasa sebulan, sebulan rasa seminggu, seminggu rasa sehari, sehari serasa 1 jam. Itu diingatkan oleh Nabi. Nah, sekarang pian merasa kada itu? Merasa apa kada? Bahari pian bila puasaan Ramadan itu, mahadangi buka puasa tuh lawas banget. Gulang galik, gulang galik, kulang kisar, kulang kisar, kada jua bukaan balum. Handap bahari. Bahari. Wayah ini kada karasaan kipik, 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 kipik. Dau, bunyi dau. Magrib ari. Ini pandiran Rasulullah nih jadi kenyataan. Artinya napa? Artinya kita wayahini sudah hidup di akhir zaman. Kita hidup di akhir zaman. Nah, maka para ulama kita memberikan petunjuk kepada kita barataan agar kita bisa selamat di akhir zaman, agar kita bisa mendapatkan kemanfaatan hidup di akhir zaman. Pegang tiga kata-kata ulama yang akan ulun sampaikan ini. Para ulama mengatakan, لا أنفع للإنسان في هذا الزمان إلا من ثلاث خصال. Tidak akan bisa memberi manfaat kepada manusia pada ini zaman kecuali salah satu daripada tiga macam berikut ini. Bahasa kitanya kaya ini. Nang tiga ini adalah amalan yang sangat-sangat manfaat kita kerjakan di akhir zaman. Selain daripada nang pardu, maksudnya lah. Amun nang pardu tu kada kawa ditinggal ngintu. Zaman apapun tetap wajib digawi. Selain daripada nang pardu, ada nang harus kita gawi supaya kita bisa selamat, supaya kita bisa mendapatkan manfaat hidup di akhir zaman. Salah satu daripada tiga sangat manfaat, apalagi kawa ketiganya. Nah, ini disebutkan oleh ulama kita. Yang pertama, الصدقة السر والإجهار. Amalan yang paling manfaat di akhir zaman, الصدقة السر والإجهار. Bersodakoh secara sir, sembunyi-sembunyi, ataupun ijhar, secara terang-terangan. Ini paling manfaat. Di akhir zaman banyaki basodakoh. Banyaki basodakoh pian di akhir zaman. Baik sedekah secara sembunyi-sembunyi ataupun sedekah secara terang-terangan. Contoh, antara sedekah sembunyi-sembunyi dengan terang-terangan. Contoh sembunyi-sembunyi, kita lalu di jalan, ada orang pintaan wakaf. Wakaf, wakaf nyapa, wakaf nyabu, wakaf nyacil, wakaf bisa nyabu nih. Wakaf nyabu. Wakaf nyacil, ditimbai, ditimbai. Kita buka kaca mobil sedikit, truk turunakan, blok timbai 2 juta misalnya. Nyambat wara. Timbai 2 juta misalnya. Kan bingung, nang tukang pilihi duit nih bingung. Siapa nang menimbai tadi? Nah, ini masuk bab sedekah sembunyi-sembunyi. Masuk babnya sedekah sembunyi-sembunyi. Adapun sedekah terang-terangan, contohnya kita antar ke panitia masjid, kita unjuk lawan panitia, lalu diumumkan. Dari Fulan bin Fulan sebesar 2 juta rupiah. Ini terang-terangan. Apakah sedekah secara rahasia dan terang-terangan itu bertentangan? Jawabannya kada. Masing-masing memiliki keutamaan. Kalau ulun menyarankan kepada pian, bersodakoh itu dibagilah, digawilah kedua-duanya. Nang sembunyi-sembunyi pian gawi, nang terang-terangan pian gawi. Manfaat pian basodakoh terang-terangan untuk menghilangkan sangka jahat di hati masyarakat. Pian misalnya orang sugih, sarang burung aja sebulan panen paling dikit 200 juta. Sugih pian di banua, terkenal kesugihan pian, tapi pian basodakoh sambunyi-sambunyi tarus, pasti sambati urang. Cah, jar urang nginto bebaya sugih wara di banua, pamalar manusianya, tahu kah? Kan jadi sambatan urang. Nah, jadi sambatan urang. Supaya pian jangan disambati urang, urang lain hati jangan rigat, urang lain hati tetap barasih, kadada sangka jahat lawan pian, terang-teranganlah sekali dua kali. Kaya itu. Atau tiap Jumat pian terang-terangan, sisanya pian sembunyi-sembunyi. Misalnya tiap Jumat pian unjuk 500 ribu kepada panitia, diumumkan terus toh. Pokoknya jar buhannya bila ari Jumat, haji si anu tuh pasti ada. Pasti ada menyumbang. Nah, bagus kaya itu. Haji si anu ada menyumbang. Pokoknya bila tiap Jumat ada menyumbang. Bagus. Sisanya pian Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, pian sembunyi-sembunyi. Di mana-mana pian bebagi. Nah, kaya itu caranya. Amun pian sembunyi tarus bersedekah, kaina orang lain pasti sangka jahat lawan pian. Itu sudah terbukti, survei membuktikan. Udah pasti dah pian. Nah, akan tetapi sedekah yang dilakukan secara sembunyi-sembunyi itu lebih selamat daripada ria. Kalaunya diumumkan tuh kadang-kadang kita nih merasa ganal baju pada awak. Halus baju pada awak kaya pamuruk. Ganal baju pada awak, wah bangga diri gitu kan modelnya. Pengumuman dari Haji Fulan bin Fulan sebesar 5 juta rupiah. Anu asa kaya apakah awak nih leh, asa ganal banar nah. Mbah diumumakan orang tuh. Ada jua nang kahahandakan kaya apa ya lah. Anu hamba Allah, tulisannya memang hamba Allah. Dari hamba Allah sebesar 3 juta rupiah. Eh, jar, ngambil di higa. Hamba Allah tuh tahu lah ikam, udah tahu ya. Ya aku ngintu tahu kan. Ngintu kada usah disambat hamba Allah, ngaran saurang sambat ranai. Mauk bener. Nah, kaya itu jua. Pagun menyambat jua, baik sambat sakalinya orang mau memakan. Nah, cuma maksud ulun bila sedekah terang-terangan niat bujurakan. Yang sembunyi-sembunyi pun niat dibujurakan. Walaupun yang sembunyi-sembunyi ini lebih selamat daripada ria. Lebih selamat ya. Dan sedekah secara sembunyi-sembunyi itu disebutkan oleh baginda Nabi, "Was-sadaqatu makhfiyan tutfi'u ghadabar Rabb." Sedekah yang dilakukan secara makhfi, tersembunyi, meredam amarahnya Allah Ta'ala. Allah handak sarik kada jadi. Misal, kita terlanjur berbuat maksiat. Maksiat ini mengundang murkanya Allah. Bilanya digawi, Allah langsung sarik. Tuntung kita menggawi maksiat nitu, langsung bersedekah sembunyi-sembunyi. Itu Allah Ta'ala handak sarik kada jadi. Kada jadi karena keberkahan sedekah secara sembunyi-sembunyi. Inilah dulu yang dilakukan oleh para ulama-ulama kita, di antaranya Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari. Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari tiap malam amalan sidin babagi gandum sekarung-sekarung tiap buah rumah diunjuki sidin. Selama sidin babagi, orang kampung kadada nang tahunya. Siapa nang membari ini gandum? Ada nang tahunya pian. Baya maninggal Imam Sahal, meninggal sidin, lalu ada kecurigaan bahwa sidinlah nang dulu berbagi. Satu kecurigaannya karena rahatan mamandii bahu kanannya Imam Sahal At-Tustari biru. Saban malam menyahan karung gasan dibagi ke rumah-rumah penduduk. Yang kedua, kecurigaan mereka, imbah Imam Sahal meninggal, kadada lagi orang babagi. Jar buhannya pasti ada sidin tuh nang babagi rahatan hidup tuh. Nah, itu amalan sidin tiap malam babagi ja. Siapapun kadada nang tahunya. Babagi pian. Nah, bagus kita nuruti nang kaya itulah. Ada orang pina kesusahan, antari bekidip. Bekidip tuh sembunyi-sembunyi. Ah, susupakan buah lawang 500, 500. Nah, itu kan. Saban malam bejalan nah, begadang tengah malam. Urang guringan, awak ka rumah urang 500, bawah anu kan 500. Wah, pagun banyak jua baduit, baik kaya itu pian babagi. Ngini sudah banyak baduit, manyalah. Pokoknya buhanmu bila handak bakaraokean, aku 5 juta nyumbang. Ini luput ngini, orang sugih itu duit banyak, nah kaya itu di kampung, nah mana-mana rumah nang patut, nah unjuki tarus. Kalau perlu di masjid nih kaya itu, awak sugih duit kada kawadahan nih. Wahini kan masih kawa diwadahi duit. Nang duit kada kawadahan, pengumuman. Setiap malam sembahyang maghrib kita babagi duit 50 ribu seikung. Pasti masjid tuh hibak berataan. Saban malam pian hibak kaya itu. Kada Kada bataha, nyaman jar urang nah, tinggal sumbahyang jar urang, tuntung salam dapat 50.000. Pengumuman bila subuh Jumat 100.000 seikung. Subuh kan talapah, ayatnya panjang pulang. Mana 100.000, nasi kuning pulang sebungkus. Oh, mun duit banyak baik kaya kaitu pian. Babagi, kadada sejarahnya orang hidup miskin gara-gara sedekah. Dada. Bahkan orang katuju basadakah, bal yazdad, bal yazdad, makin batambah, makin batambah. Kadada orang miskin. Bahkan ulama-ulama kita bahari bila rahatan kada baduit, rezeki itu dipancing dengan cara basadakah. Rezeki itu sandat, handak sampai ke saurang. Macet jalannya, dipancing supaya jalan macet ni terbuka. Meminta patroli untuk mengawal. Siapa patrolinya? Sedekah. Itulah yang dikatakan Abuya Al-Habib Hasan Baharun, "Akhrij ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib." Kaluarkan nang dalam kantongmu, niscaya akan datang dari jalan nang gaib-gaib, nang kada dikira-kira maksudnya. Asal wani silang ngaluarkan di kantong. Itu ulama kita bahari. Jadi misalnya duit 10 ribuannya, cukup nukar apa? Ni perlu banyak keperluan lagi nah. 10.000 tu disedekahkan, yakin mereka 100.000 pasti datang. Kaya itu orang bahari. Han. Apalagi sedekah tu pian pahalanya bertingkat-tingkat. Sampai lima tingkatan pahalanya. Ada 10 kali lipat, ada 90 kali lipat, ada 1.000 kali lipat, ada 100.000 kali lipat, ada 900.000 kali lipat. Itu lain-lain pahalanya. Yang pahalanya 10 kali lipat diberikan kepada orang yang sehat-sehat saja. Pian barii orang sehat tu 10 ja pahalanya. Barii 10.000, pahalanya di hadapan Allah 100.000. 10 kali lipat. Tapi ada yang 90. Basadakah lawan siapa? Pertama, kepada orang matanya buta. Kedua balahnya kada melihat. Ataupun picak. Picak tu buta sabalah. Picak, bahasa kita picak. Bahasa Indonesia buta sebelah ai. Tapi bahasa kita ada picak. Basadakah lawan orang buta, pahalanya 90 kali lipat. Tabanyak. Makanya bila ada pengemis buta, barii pian, tabanyak pahalanya pada pengemis nang biasa. Nah, itu. Inya pahalanya tabanyak karena inya buta. Orang buta tuh hirang saalaman nang dilihat. Kadada nang malihat habang, hijau, uren, biru, kadada. Hirang samuaan palihatan. Uyuh orang buta tuh mangarungi kehidupan. Tongkat yang di tangan, jar Rhoma Irama. Menjadi teman abadi, begitu derita nasib orang buta. Hidup di dunia di dalam gulita. Kada nyamanan orang picak. Kadap alam. Nah, kada nyamanan orang buta lah, mun picak masih kawa sabalah tadi malihat nah. Sabalah aja nang kada malihat, sabalahnya kawa. Tabanyak pahalanya 90 kali lipat. Atau kepada orang yang sedang kena musibah. Pian menyumbang lawan orang korban kebanjiran, korban kebakaran, tu 90 kali lipat. Ada yang 1.000 kali lipat. Lawan siapa? Ala qaribin muhtaj. Diberikan kepada kulawarga nang membutuhkan. Sapupuan, mamarinaan, dangsanakan, parlu duit, pian unjuki, tu 1.000 kali lipat. 1.000 kali lipat. Nah, gonolnya pahalanya. Makanya bila kaluarga handak apa, minta bantu duit, lakasi dibantu. Oh, kulir guru ai jam bantu ngintu. Napa? Mahual tarus pang lawan aku, jar. Tu lain bicara ngintu. Jangan dibawa-bawa kasus dendam tu, jangan dibawa. Masalahnya inya ni parlu duit. Anaknya masuk rumah sakit, maka inya ni nah siapa? Mamarina saurang misalnya. Atau sapupuan saurang masuk rumah sakit anaknya, inya perlu duit, dibantu tu pian. Membantu, nah kita pas membantu itu, itu pahalanya 1.000 kali lipat. Nah, ada yang 100.000 kali lipat. Lawan siapa? lawan mama abah. Diberikan kepada mama abah. Duit kita sedikit, kita berikan kepada mama abah kita, pahalanya 100.000 kali lipat. Dibarii, uma abah tu dibarii, jangan dihutangi. Kuitan dihutangi, kaya apa kisahnya? Nah ma jar, nah bah jar. Panyangin jar abahnya, mahutangi pang jar. Uma jar umanya abahnya. Dihutangi, saurang kaluar di mana? Saurang kaluar di mana? Di pohon binjai kah? Jaka di pohon binjai kaluar, ayu nang mahutangi kuitan. Anak binjai berarti, lain anak uma abah ngintu. 100.000 pahalanya. Ada lagi yang lebih tinggi daripada itu. Lawan siapa maunjuk? Lawan ahlul ilim, orang alim. 900.000 kali lipat. Maunjuki orang alim, bahadiah lawan orang alim, pahalanya 900.000 kali lipat. Ini paling tinggi nilai sedekah, diunjuk lawan orang alim. Nah, makanya banyak guru-guru kita maamalkan ini. Di mana anak sidin mangaji, gurunya tu dibarii. Walaupun ada peraturan sekolah, bila ranking 1 digratiskan SPP, tetap guru kita kada mau. Biar anakku juara 1, tetap bayar SPP. Tujuannya, jar gurunya, supaya anakku ilmunya tambah barokah. Barii paguruan. Nah, makanya kaya itu pian. Barii guru tu makin banyak makin bagus. Makin apa ngarannya? Makin terancak makin bagus. Kaya itu. Dan kebiasaan orang nang membarii tuan guru, anak cucunya ada dipilih Allah jadi orang alim. Kebiasaan tu kaya itu. Karena datu nininya, nininya, datunya atau abahnya katuju babari-bari lawan orang alim, Allah jadikan kainanya anak atau cucunya ada takapit jadi orang alim. Nah, kaya itu, makanya jangan pamalar lawan tuan guru. Jangan pamalar. Nah, ini kada promosi kada kan? Dasar bujur kaya itu bacaannya, pian kada percaya, buka kitabnya. Kada percaya, dalam Bughyatul Mustarsyidin tu ada penjelasannya ngintu. 900.000 kali lipat. Kada gagampangan pian. Jadi banyak cara supaya kita dapatkan anak soleh, supaya kita bisa mendapatkan anak cucu jadi orang alim. Banyak caranya. Di antaranya kita katuju babari-bari lawan orang alim. Nah, kaya itu. Nah, ini sedekah. Maka di akhir zaman, salah satu amalan yang paling manfaat nang harus kita gawi, banyaki basodakoh. Banyaki basodakoh pian. Kadada ruginya orang basadakah. Alaikum datang ke rumah misalnya. Ngerti lah pian alaikum? Alaikum tu ya nang tuju ngatuki rumah urang tuh. Assalamualaikum ya. Belum makan. Tu alaikum. Wadah kami nyambat alaikum karena tuju assalamualaikum. Jadi disambat alaikum. Bajunya buruk, barabit-rabit rajin. Minta uang ja, minta pak, kasihan pak, tolong pak, belum makan pak. Kan alaikum kami nyambat. Bahasa Indonesianya pengemis. Kasihan nah. Maka kadang-kadang ulah buhannya pancarian ngini. Bilanya hari Kamis wadah kami tu rajin ada di Kalua tu. Kena tuntung di pasar basilih baju bapupur sakalinya. Harat pupur baya sudah nang ka pasar uma muring muha. Kada mari baik lalu, mananai bapintaan, kasihan pa, kasihan pa. Lalu ai, lalu ai, jar tukang, dada dipecah, ulun maangsul pa ai, jar. Mun sudah maangsul tu jar sidin paksa ai mambarii dah. Unjuk sidin 100.000. Berapa pa maangsulnya? 99.500 di sini. Minik pengemis maangsul kan. Bapala ja buhan. Iya nang mambarii, iya nang minta, nah cucuk banar tangkurannya. Ya Allah. Jangan dijadikan pancarian lah. Naudzubillah, Rasulullah kada katuju orang nang mampu bagawi tapi minta-minta. Kada katuju. Itu bahkan diancam oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Basodakoh banyaki dah di akhir zaman nih. Wayah apapun, dimanapun waktunya, sempatkan diri kita selalu dan selalu untuk bersedekah. Baik kepada manusia ataupun kepada bukan manusia. Lawan siapa? Lawan binatang. Sedekah jua pahalanya. Bapahala jua. Pian melihat ayam kulilik-kulilik kada dapat makanan, pian bari baras. Ayam siapakah? Ayam siapapun bari baras, isuk datang pulangnya. Nyanyat hayam, merasa nyaman. Akhirnya bulik kada handak lagi ka wadah patuanan. Hayam jua tahu banar dinyaman. Kucing kita barii, kan kaya itu. Kucing kita barii. Bahkan ampun maaf, sekelas binatang yang najis pun kalau inya memerlukan makan, kita barii, jadi pahala. Binatang najis tuh biar. Pernah diceritakan zaman Imam Ahmad Ar-Rifai. Zaman Imam Ahmad Ar-Rifai ada saikung kuyuk. Ngerti lah kuyuk? Kuyuk tuh anjing. Bahasa Kandangan kutang. Kutang, bujuran tuh, ada lah orang Kandangan sini. Bahasa Kandangan kutang, jar. Nah. Supir ini orang Kandangan pian. Nang babuat ni orang Kalua ada, orang Amuntai ada, Halabiu ada babuat. Abang teh ja ganalnya kutang lalu ja. Uma nang di belakang, dasar lanji ja supir ni jar. Kada lanji kada pian, bahasa urang. Jadi jar urang Kalabiu, nangapa-ngapa jar urang Kalua, napa-napa pir bisa sambat nang kutang mangutang. Talalu lanji jadi supir. Ih, talalu lanji ja jadi supir. Kada ja supir, dasar ganal kutangnya lalu jar. Sakali diitihi pas anjing sakalinya, lain daerah, lain bahasa. Bahasa wadah kami kuyuk. Kuyuk, nang caung-caung tu nah kuyuk wadah kami. Bahasa sana kutang, mun wadah kita kutang ya tali yang paling sakti itu nah. Kutang wadah kita. Apa kada sakti? Kawa manjarat dua biji gunung, yo, kada sakti lah. Sakti banar ngitu tali. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Ada kuyuk, awaknya bakorengan, mulai kepala sampai ke buntut, sampai ke batis, bakoreng saikungan. Ketika si kuyuk ini baparak ke wadah urang, diusir. Inya bakorengan. Baparak diusir, baparak diusir, baparak diusir. Akhirnya kuyuk ini kelaparan karena kada kawa mencari makan ke rumah-rumah penduduk, diusir tarus. Imam Ahmad Ar-Rifai melihat kejadian itu, maka kuyuk itu tadi diirit sidin. Diirit sidin. Nah, kayapa mairit nang cicit cicit cicit, kaytu kah mairit napa? Kaytu lah. Mairit nang kaya mairit kucing rajin. Nah, diirit, mairingi, mau kuyuknya mairingi. Sampai di halaman, diulahkan sidin rurumahannya, dikubungi. Mbah tu kuyuk ni dibari makani. Dimandii setiap hari pakai banyu hangat. Diobati oleh beliau sampai sembuh penyakitnya. Tuntung ampih penyakit si kuyuk tadi, hanyar dilapas. Supaya kuyuk itu kawa hidup normal dengan kuyuk-kuyuk yang lain. Ini akhlak. Sedekah kepada binatang sekalipun najis, binatangnya menurut agama kita tetap itu dihukumi berpahala. Inya makhluk Allah jua. Siapa nang handak jadi kuyuk? Dada ai. Cuman nasib nang sudah tapilih kaya itu. Kita ni untung di nasib jadi manusia. Ada inya, ya nasibnya sudah kaya itu. Kan, tapi apa namanya, serendah-rendahnya anjing dibanding manusia, tetap anjing memiliki kelebihan. Apa kelebihan anjing? Yang disebutkan dalam pepatah orang Arab, berikanlah makan kepada seekor anjing selama 3 hari, niscaya ia akan mengenangmu sampai 3 tahun. Anjing tu bila kita beri makan 3 hari, inya pinandu lawan muha kita, pinandu lawan bau awak kita. Sampai 3 tahun kada hilang dalam ingatannya. Makanya bila inya tatamu pian, pian dalam kesulitan, dalam kesusahan, pasti ditolongnya. Inya ingat, ini orang nang memberi aku makan. Inya ingat, ini orang nang menolong aku, inya pun menolong lawan kita. Sampai 3 tahun dalam memorinya berikit, ini orangnya, ini bau awaknya. Tu anjing. Beda dengan manusia. Manusia, jar orang Arab, 3 tahun diberi makan, 3 hari mudah melupakan. Banyak kada manusia kaya itu? Banyak. Pian mun 3 tahun maharagu, sudah dalam 3 hari awak sipaknya. Han, kaya apa? Ni mun manusia ada nang kaya itu, berarti manusia ni lebih parah daripada anjing. Mun kaya itu keadaannya, anjing aja bisa menghargai jasa orang, saurang jadi manusia kada bisa menghargai orang, ungul pada kuyuk. Ada tahu ai. Dasar kaya itu bacaannya kaya apa? Amun kaya itu keadaannya, amun manusianya baik ha, bisa menghargai, berarti inya tetap lebih mulia dibanding siapapun. Nah, kaya itu kisahnya. Bersedekah lawan binatang pun jadi pahala. Melihat samut misalnya, ada gula batu kada tapakai, unjuki. Bahagianya samut tu luar biasa, pian. Gula batu nang kaya nah, kaya kuku ni ganalnya, inya maangkat baratus-ratus. Nah, arainya samut, kawa satahun, kawa satahun jar samut, kawa satahun. Itu urangnya halus-halus maangkat ngitu, bahagianya inya. Nah, ya Allah, himung inya melihat diberi gula batu tu, himung banar. Nah, jadi bersedekah tu kada mutlak hanya kepada manusia, tapi kepada binatang pun ada pahalanya. Ini amalan yang pertama yang manfaat dikerjakan di akhir zaman. Yang kedua, wal istighfari ana al-laili wa atrafan nahar. Amalan di akhir zaman yang paling manfaat, banyak baistighfar malam ataupun siang. Istighfar, bacaannya napa? Astaghfirullah. Nya mun kada dijelasakan ada nang kada ngarti. Jar guru, banyaki baistighfar, baratus-ratus sehari baca istighfar, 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 istighfar. Apa jar ikam baca ngitu? Guru ja nyuruh ja. Kada dijelasakan bacaannya astaghfirullah, hanyar paham. Banyaki baistighfar dalam sehari semalam. Rasulullah itu beliau sendiri tiap hari tidak kurang beristighfar daripada 70. Lebih bahkan Nabi kita beristighfar 70 kali. Lebih. Nabi itu maksum. Dijamin tidak berbuat dosa. Istighfar. Kita sebagai umat kada handak baistighfar. Talalu cakah. Talalu cakah muha. Kada handak baistighfar. Banyaki istighfar kita ni lah. Banyaki istighfar. Di zaman Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Nuh memerintahkan kepada umatnya untuk beristighfar kepada Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Faqultu astaghfiru rabbakum. Aku katakan kepada kalian, istaghfiru rabbakum. Minta ampunlah kalian kepada Tuhan kalian. Innahu kana ghaffara. Karena Tuhan kalian itu Maha Pengampun. Kalau sudah kalian minta ampun, istighfar kepada Allah, jamin, yursilis samaa alaikum midrara. Allah pasti menurunkan banyu hujan sebagai rahmatnya. Hujan yang dijadikan sebagai rahmat, bukan hujan yang dijadikan sebagai azab. Nya dua hujan tuh, bisa jadi azab, bisa jadi rahmat. Bilanya jadi azab, ya nang kada kawadahan lagi tuh. Kada kawadahan lagi, kada tahu ai rumah siapa-siapa buatinya. Ini masuk azab ngarannya. Masuk azab. Bahari guru ai rumah kami kada suah kabanjiran, wahini banar ai inya. Zamannya hudah hutan gundul pang. Bahari rumah kaya apa ja randahnya, banyu kada sampai. Nang maisap masih banyak. Wahini nang maisap banyu kada tapi ada lagi. Mau kada mau, banyu ni nyasar karena wadahnya ditebang oleh manusia. Habis ai wadahnya, inya masuk ka rumah-rumah penduduk, masuk. Cuma satumat aja pang. Satumat, 4 hari. Cuman 4 hari ini nang mau. Selama 4 hari guring kada nyaman. Ya, atau maulah anak pulang maka sawat 4 hari itu. Kada sawat pian. Heh, abut, habis jalan rusak. Heh, kasihan. Nah, ini nang dimaksud bila orang tu katuju baistighfar, Allah menurunkan banyu hujan sebagai rahmat. Apalagi, wa yumdidkum bi amwali wa banin. Allah jadikan harta-harta mereka berlimpah ruah. Anak-anak mereka banyak lahir. Itu semua berkat istighfar. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah jadikan kebun-kebun mereka, Allah jadikan sungai-sungai mereka kada pernah kering. Sungai kada pernah kering, kebun berhasil tarus. Panen terus. Itu semuaan berkat istighfar. Han, jadi mun handak kita nih hidup nyaman, hidup kada susah, hidup kada lapah, rezeki kada macet, sungai kada karing, galumbang kada karing. Hah? Berataan, nang karing tu kalaras haja sebuting. Lain pada itu semuaannya nyaman, ruhui rahayu. Amalannya apa? Istighfar. Istighfar pian. Kenapa kita nih maka macet urusan itu dan ini? Mungkin dosa kita jauh lebih banyak. Sudah guru ai, jar aku, sehari istighfar 1000 kali, ya tatap jua macet. Nah, mungkin dosanya ni barikit. Barikit, dosanya barikit. 1000 dah sehari manggintas, tatap jua barikit. Napa kakandalan dakinya kaya apa? Dosa kababanyakan. Untung jua pian mau baistighfar. Berarti pian bagamatan mangikis dosa-dosa nang barikit itu. Imbah dikikis, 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 insya Allah kena sudah langis jalannya, nyaman aja, tabuka ya lagi. Ini parahatan membuka ngini nang lapah nah. Nang parahatan membuka ini nah. Nang rahatan padang sabat, nah ini nang manabas ini lapah. Amun rahatan manduduki itu sudah nyaman nah, udah barasih, nyar batajak nyaman ja. Ni nang manabas ngini nah lapah. Han, uyuh pian kada gagampangan padang sabat ditabas. Uyuh. Kada gagampangan tu. Nang pamulaan tu nah uyuh. Uyuh. Nang berikutnya tu nyaman ja. Nya sudah batabas. Nah, layau nah. Curiga dah aku. Allah. Nang pamulaan ni nah lapah, nang pamulaan nah lapah, nang berikutnya tu nyaman-nyaman ja lagi. Makanya nang paling lapah tu biasanya bini tuha. Bini anum tu nyaman ja manduduki, laki sudah sukses hanyar bini anum anu manduduki. Nang bajuang mulai nol tu nang tuha. Makanya nang tuha tu kada kawa dibuang, tu padaringan kanta. Kada kawa dibuang padaringan tu, tabuang padaringan hancur barataan. Hancur lebur. Nah, ya, kada nang gagampangan, kada kawa dibuang-buang, ini nang berjuang dari nol. Dari nol, nang samuak saliur sahidup samati. Jatuh bangun, bangun lagi. Jatuh bangun, bangun lagi. Nah, itu tarus tu bini tuha nang paling utama. Bini anum tu duduki wara, betak sudah duduk, sukses, lo baparakan ja tu urang. Baparakan ja nah, baparak, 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 baparak. Sampai nang bapadah, "Jadikan aku yang kedua. Buatlah diriku bahagia," jar lagunya tuh. Tuh, kahandakan anu. Ya, itu pang dah. Sian. Allahu Akbar. Baistighfar banyaki pian lah, istighfar banyaki, istighfar, istighfar banyaki. Apa guru jar istighfar nang paling baik? Banyak. Macam-macam istighfar tu banyak. Nang paling baik nang mana guru? Nang tabaca. Tu nang paling baik dah. Kadada lagi istighfar nang paling baik kecuali istighfar nang pian taamalakan. Nah, cuma nang paling bagus tu mencakup keseluruhan. Misal, "Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya," gasan diri saurang minta ampun, kuitan minta ampun. "Wa li ashabil huquqil wajibati alayya," kemudian orang yang ada sangkut pautnya dengan kita. "Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat," orang muslim laki-laki bini-bini, baiman laki-laki bini-bini, "al ahya'i minhum wal amwat," nang hidup maupun nang mati dipintakan ampun berataan. Paling bagus. Atau lamun handak menuruti dalam kitab Senjata Mukmin, bagus kita mengamalkan tiap hari 70 kali astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. 70 kali setiap hari. Dosa diampuni, rezeki diluaskan Allah, hajat dikabulkan Allah. Amalannya cuma itu, pian. Tiap hari asal istiqomah aja. Kita ni nang maulah ni napa yo, kada istiqomah. Asa uyuh aja baca 70 tuh. Asa amunnya uyuh baca 70, pian kredit aja dah. Kada apa-apa, Allah Ta'ala pun katuju nang bakredit tuh. Kada apa-apa, yang penting istiqomah. 70 pian bagi tiap lima waktu sembahyang. 70 bagi lima berapa? 14. Jadi tiap tuntung sembahyang pian baca astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. 14 kali, lima kali sembahyang 70. Nah, nyamannya mangaridit dah. Kada tabaca jua lah. Nafsu tu pang dah. Han, kita ni jauh leh, kaya orang-orang bahari kita ni jauh banget ya. Kaya orang bahari, orang bahari itu amalan, wal tuguli wal cangkali orang bahari itu. Ampar sejadah 1000 sembahyang sekali. Ampar sejadah 500 rakaat sembahyang. Ampar sejadah cuma dua rakaat tapi khatam Al-Quran. Orang bahari. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bisi amalan baca la ilaha illallah 25.000, salawat 25.000, ya Allah ya Allah 25.000, belum lagi yang lain-lainnya puluhan ribu. Sembahyang beliau tahajud 20 juz Al-Quran, duha 10 juz. Kisah orang bahari. Kisah orang wahini ada lagi nang kaya itu. Bila sembahyang inna a'taina. Tuh langganan dah. Setiap hari bila sembahyang inna a'taina kada suah tertinggal. Pasti pian. Inna a'taina, wal asri, lawan li ila fi Quraisyin. Qul huwallahu ahad pasangannya. Tuh kada suah tertinggal. Wajib. Allahu Akbar. Bila juhur dengarkan ha. Bila kada inna a'taina, kena asar wal asri dah. Napa handap pang? Paling handap surah dalam Al-Quran, inna a'tainakal kautsar. Langganan wajib. Bila maghrib pasti qul ya ayatnya. Kada suah nang lain. Pokoknya bila maghrib qul ya. Ngintu pang guru ai jar nang dianjurakan. Kada jua tiap malam. Enggak, qul ya haja. Pokoknya kanakan paham dah. Pasti abut ja kanakan hujungnya. Han. Ayo kaya apa kita? Aurun qul ya haja, sasakali pang diubah. Yasin kah? Sasakali. Ya, pengumuman hulu, malam ini kita surahnya Yasin. Ada nang babulik intang lawang. Jadi aku aja. Tegang jamaah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Nah, camoh ja sekong. Pacang lawas am ngini dah. Ya, jaka tahu tadi kada turun aku ka balai nah. Allahu Akbar. Bungolnya ja kada tuntung aku baca Fatihah jar. Apok liur ja imam. Dah bacanya Yasin, rukuk lagi jar, dasar bungol imam ni jar. Musti ha bamamai dah. Adakah imam kaya itu ya? Mun di kampung kadada pang, cuma di pondok kami suah bahari. Di pondok kami suah. Wah, ulun mangira asli panjang pacangannya mano. Cuma ayatnya kada Yasin pang halam tu, nang di juz berapa tu? Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Jarnya. Saayat dulu nih. Ain sin qaf. Bah, jar ulun nih hafal nih rupanya. Sakalinya Allahu Akbar. Iya, ulun sembahyang tuh nah, kaya itu orang lagi sembahyang. Kurihing-kurihing. Batal lah sembahyang kurihing-kurihing? Kan kada lah. Sembahyang kurihing-kurihing kada batal. Nang batal tuh kaluar tatawa. Itu nang batal. Sudah nah, takurihing kada kawan. Haha, itu batal dah. Amun kurihing-kurihing ja kada papa. Masih kada batal, kawa ja ditarusakan. Kawa. Kalau ya misalnya sembahyang pian bini manggayai. Allahu Akbar. Nah, bini bajoget hadapan sajadah. Maarit tatawa. Kada apa, kada batal kada. Cuma bila pian takaluar dah, nah itu tuh batal lah jadinya. Bisa aja kita kurehing-kurehing nang kaya dengar imam layau baca ayat tuh. Takurehing kita kadang-kadang. Wadah kami baca sabihis layau ka wadduha. Bujur. Bujur tak? Ada kalau nang di hujung anu tuh nang wa dzakarasma rabbihi fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Aturannya wa abqa kok. Inya layau ka sabihis. Nah. Wa dzakarasma rabbihi fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairul laka minal ula. Kurehing, kurehing. Tarusakan sidin asaan wadduha, Bang. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Mukaannya sabihis pian. Maka imam Jumat ha pulang. Allah, kasihannya. Bujuran tuh, buhannya aja, Bang, bakisah, ulun kadada, Bang. Buhannya bakisah. Jadi guru aja kami kurihingan di belakang jar. Betul aja kurihingan, takurihing ja ulun kada apa-apa. Kurihing-kurihing kada apa-apa. Lain nang sampai nang sudah kada kemarit lagi, nang sampai aja kan. Nah, itu lain dah. Lain tuh betul deh jadinya. Nah, istighfar, istighfar, banyaki baistighfar. Terakhir, wa kasratis salati ala nabiyil mukhtar. Amalan yang paling manfaat yang ketiga di akhir zaman, banyak bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa jumlahnya banyak? Ulama berbeda-beda pendapat. Ada yang mengatakan 300 sehari. Ada yang mengatakan 300 siang, 300 malam. Itu kategori banyak. Banyak tuh seitu jumlahnya. Bila kurang pada itu dikatakan belum banyak. Kita disuruh kasratis shalah. Banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad di akhir zaman ini. Jadi paling dikit tuh sehari 600. Itu baru dikatakan banyak. Salawat napa guru jar nang paling bagus? Sama jawabannya. Salawat nang taamalakan. Oh, banyak menerima ijazah salawat macam-macam. Salawat itu, salawat ini, salawat itu, salawat ini. Banyak ijazahnya. Sauting-uting udah taamalakan. Nang paling harat itu nang taamalakan. Paling harat. Pernah diceritakan di kota Jeddah. Ada seorang guru dari tanah Banjar. Beliau berkhodam kepada seorang guru di kota Jeddah. Beliau ini spesial tukang tapasiakan gamis paguruan, tukang tapasiakan jubah paguruan. Imbah manapas, sidin menyetrika, sidin nang mamurukakan pulang lawan paguruan. Hari itu jar sidin terjadi keajaiban. Apa keajaibannya? Tatkala si guru ini bajunya selesai ditapaskan anak muridnya, gurunya menunjuk, "Tolong ambilakan baju itu. Aku handak memakai." "Inggih, guru." Dipurukakan oleh anak muridnya. Dipurukakan oleh anak muridnya, dan sidin tahu dalam baju itu 1 real pun kadada duit. Selesai muruk baju itu, gurunya langsung bebawaan tulak ke pasar tanpa membawa duit. Kita belanjaan di sini ke pasar. Nadhhab ila suq, kita tulakan ke pasar. Nggih, guru. Tulakan ke pasar. Nukar ini, nukar itu, nukar ini, nukar itu. Duit nih calok di kantong tarus pian. Berapa nih? 5 rial. Calok kantong, keluar 5 rial. Kam, berapa ini? Keluar. Calok lagi. Ada tarus duit dalam kantong. Bingung, khadam ni bingung. Padahal baju ni 1 rial pun kadada duitnya. Aku tahu jar sidin karena mulai aku manapas, aku menyetrika, aku mamurukakan. Wayah apa si guru membuati duit? Bingung inya. Sambil di jalan betakun, "Guru, bolehkah ulun betakun lawan pian?" "Apa?" jar gurunya. "Apa amalan pian supaya duit ada dalam kantong? Ulun tahu, guru ai, kantong pian ni kosong. Tapi kenapa kantong pian ni bisi duit?" Jawaban gurunya, Aku, Buntung ai, maamalakan salawat imbah sumbahyang subuh 1000 kali. Salawatnya kaini, "Sallallahu alaika ya Muhammad." 1000 kali imbah sumbahyang subuh. Istiqomah nak ai aku maamalakan itu. Diberi Allah karomah, bila calok kantong ada duit, calok kantong ada duit, calok kantong ada duit. Itu padilatnya. Coba kita maamalakan. Hanyar sahari maamalakan calok kantong dah. Hanyar am sahari maamalakan lulus 1000, hanyar sahari. Calok-calok guru ai kantong kadada jua jar mau kaluar duit. Hanyar am sahari. Nih, hanyar sahari. Urang berapa waktu maistiqomahkan. Awak sahariannya udah nang kaya itu. Nya mau ah. Han, ayo. Bisa pian maamalakan itu. Pian amalakan basumbahyang subuh 1000 kali, kalau bisa tetap menghadap kiblat, tetap dalam keadaan berwudu. Istiqomahkan, insya Allah pian marasa buahnya. Wa maraha kad duit tu dicalok di kantong kadada, tapi insya Allah orang nang maamalkan tu kada pernah kesulitan duit. Kada pernah pian. Kada pernah pagat duit di tangan, kada pernah. Kada pernah kesulitan duit, kada pernah. Insya Allah amalakan ja gitu pian. Amalakan. Mulai subuh isuk nah amalakan tu. Sallallahu alaika ya Muhammad. Kada apa-apa ulahan jua. Subuh kucing nang dibarii, hayam nang dibarii kan itu talahakan baca salawat kena dulu bari hayam. Nah, itu sawat ai. Nah, itu bagus tuh salawat itulah. Sallallahu alaika, sallallahu alaika ya Muhammad. Kalau handak besayyidana boleh, sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Nah, itu 1000 kali biar. Banyak macam-macam salawat tuh, banyak banar. Banyak banget. Yang penting kita aja mau kada maamalakan. Semakin banyak kita bersalawat, makin parak kedudukan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling dekat kepada Nabi Muhammad ialah orang yang paling banyak membaca salawat. Bahkan orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad, orang nang katuju membawai orang lain bersalawat. Contoh, pian mamimpinakan maulid. Orang lain manyahut maulid. Nah, berarti pian ni kapalaannya mambawai orang basalawat. Makin parak lagi kedudukan pian dengan Nabi. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khair kulla mughlaq. Bedarau orang manyahuti. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Saurang kapalaannya ni lebih parak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu untungnya orang memimpin maulid. Itu untungnya orang nang katuju membawai orang lain baca salawat. Han, untung pian. Untung banget nang katuju mambawai basalawat. Makanya pian mun baisi minantu katuju mimpin orang bamaulitan, himung pian. Himung mustinya, aku arai banget, bapala bisi minantu. Bapala bisi minantu. Kanapa jar maka bapala? Itu nah, nang halulung-halulung di masigit tu minantuku tu. Minantuku tu. Minantuku tu. Minantuku tu. Tapi mun sudah bisi minantu, ya Allah, lipak, lipak di gardu, lipak, lipak. Anu lipak, hampas buyang. Hampas. Hampas buyang, balak ampat, balak lima nang dihampas. Nah, ulun bingung tu pian kosong-kosong sambat buhannya salawi. Itu nah ulun bingung. Balak tu kosong, padahal kan buhannya salawi. Kan lucu. Datang di mana hitungan salawi? Kosong tambah kosong salawi. Mun sawat bisi minantu nang lipak, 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 lipak. Bah, naik jam 3 malam. Han, kayapa yo? Han, guru ni ja manyambati urang, kada nyambati urang kada. Nabi menyebutkan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Di antara ciri orang Islam nang baik, meninggalkan nang kada bamanfaat. Adalah manfaatnya nang ngintu? Lipak, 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 lipak. Adakah manfaatnya? Nah, pikirakan ha pian, tabuang umur, tabuang waktu. Bisa haja pang nang kaya itu tu sasakali. Ulun gin bisa kaya itu. bahari. Bujur, kami rahat nang bahari tu, bila mauk hapalan ni sadang dah baampar badum kami. Mauk mahapal, tapi sesekali untuk refreshing. Jadi bila kalah kawan, suruh nginum kopi. Bengkak parut kawan nginum kopi. Ini kan hanya sekedar bararamian, tapi lamun saban malam kaya itu, lain urusan. Saban malam tu lain urusan, tu bukan refreshing lagi, itu jadi keistiqomahan ngarannya. Hati-hati pian. Mun talalu istiqomah manggawi nang kaitu bahaya. Nabi mengingatkan, "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Seseorang akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya waktu hidup. Ayo, tabiasa nang kaitu, ditalkinakan urang handak mati. La ilaha illallah. Sit. La ilaha illallah. Jangan dihiga. Dum. Ayo, bagus lah mati kaitu. Naudzubillahi min dzalik. Sama ai talalu micik HP itu sama jua. Terlalu mainakan HP. Bisa aja mainakan HP itu wayah-wayah. Mun HP haja tarus. Hati-hati kalau pina handak mati, nah aja tangan. Kita, kita, inya kebiasaan kaitu, bila handak mati, nah, kita, kita, kita. La ilaha illallah. Jar. Halo? Handak mati kaitu tarus tuh. Han kaya apa? Ayo, naudzubillahi min dzalik. Nang kaya itu tuh wawayahan ja, wayah-wayah perlu. Banyakilah beramal saleh, banyakilah bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya, kajian kita malam hari ini ada tiga amalan yang paling manfaat yang dikerjakan di akhir zaman. Satu, sedekah. Dua, istighfar. Tiga, salawat. Amalakan sabarataan itu. Nah, ini yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Mudah-mudahan berkat kita berkumpulan, dosa-dosa kita dihapuskan Allah. Kita diberikan Allah panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kada lapah mencarinya. Mudah-mudahan anak cucu kita menjadi anak cucu yang saleh salehah, selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Sampai bertemu pada besok malam di daerah Parenggean. Mudah-mudahan kawa hadir berataan ke Parenggean. Mari ikut andil fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan besok malam di Parenggean. Lain paiwakan. Parenggean, di kampung Parenggean. Diundang sabarataan untuk berhadir ke sana lah. Terima kasih atas segala perhatian, minta ridha, minta halal. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.